Laki kita pakai motor doang sampai kotor banget. Nyuci mah kagak, laki kita karena nyuciin. Bener-bener lagi kita mah ngeselin banget. Jalan-jalan ke mall kita mah nggak diajak. Biar motor kotor kita suruh nyuci. Bener-bener dah laki kita mah. Ampun dah gua mah. Tapi nggak apa-apa lah. Namanya gua berbakti sama laki. Disuruh apa aja gua mau dah. Mending gua nyuci motor sambil goyang-goyang dah gua mah dah. Bodo amat apa kata orang. Yang penting gua seneng. Daripada gua ngedumel mulu nyuci motor, mending gua nyuci motor sambil goyang-goyang dah. Biar gua nggak stres gitu kayak orang-orang. Kali-kali aja kalau motor udah bersih, ntar gua diajak jalan-jalan sama laki gua ke mall. Beli apa kek? Ambil motor-motor doang ke di mall. Iya namanya gitu, Aduh. Nolapnya kagak ada lagi. Tuh sampai goyang-goyang aja dah. Bodo amat dah. Gua siram-siram juga nih. Ya udah teman-teman semua, terima kasih ya udah menyaksikan channel ini.